Grilliet. Asili tambi kirisima. Ega nonka. Tutwali ngega. Mwana yomenya kakurugoro. Kututu bori mamu mwanga ya. Kama ni mamu mwabatai. Kama taita yana matanga akasi. Era na matabi kumenya ko tumwabo tukoigwa. Kana tubungu nkeyo. Oya no chakuigwa agaisi. Oswa no. Egi asoka na gera kitakebwa. Kana na gina atusiririgo. Aria basaza bande babere bachugibige bacha kwa buri nga murondo ikirere gatoma tento morosi twataka tukwana nere mutumira abantu torore nga kitoko mokoni amatebita iyo mamu mwabo na mata tataito morigeri agenda kumurigie kare bateria kabiri inoti ata batwaje bazinga na yasinge mbiri to tuberege gentekeiga agara umwana yakare abasi tuko toirumo tumira abantu nyagitari bari ngina se kasigana ndo lige baso bakan to sapoje para kubwati pikipiki koira na wosa abana banyora nyumba izo takunti meti aro tikata ngotumira abantu bari nyagitari elite tangor kwirita mosoti aigane inseito narenge matari matanga yomo nyapara akego mwana yo minto kanini kagoti ekere kanini ajija otetebia bantu mbaraiga bakoriki marika kero twanango ikanara nati gomo birori goko bekunse dinatire twatire na kanini goja na mamu mwabo marika ekero toika alimu David mamu mwabo marika otakagokora na mataikanya amura beji pigipigi nanyora barenge babero babegeda beji reflected chapuru ekera na ikororo kera na gamba na bamuraba nanyora bagote banga amangana manga na bagotiga bae guchiba sitia mafuta na tingole tikena te mamu marika barre bae chiba sitia mafuta bakalo batiga mangana konyora batere information nga marika konyora tu miromo bando daraja aliangi na sirio ekeron ajija njitwagamba toigwana na bamo mong'ino wendo barigeri chiri bubere oba karena lina saini Kevin anda uje pikipiki ya marika tubakorete ki asibanye gajete ina ikire nyomba kana koirana ngonyoro mugano inga marika ukuri marika gale miaka around 22 mpaka 24 stage ya korera iranda nyakoe stage na kenje ndatebe ngano bo boli bali ba mu binyokia bacha como abamo binyokia abamo nyoki baka isiko kana kubwa banganjira insachinde gaita abantu bali atuoma na kerero goita kwa bali kulingana na bali bechi bibi baikaga bali tomera ne twakwana nabo bate banga iga bakonyora bachire nyakitara lakini mbajeti goto tabinya kitari Muikaransi wano mtoto hiyo Masubiri tambah ke arengejesa kianda na kira marikesini na motebia iche ache kumuithi biganda kurutarache mariko chicha onyore biganda ebitinda tabora bachicha nuri ondetere biganda bakasi narenge bacha kumuikurora bacha kumbori nga yani ikarasi ne biganda turatabora na moteya aya nguna tinde gachi gutabora na riantebi nga yaya biganda abera muno gali stoko bere se stage yechi pikipiki gogotabora gogokoronte
nari natabora nakora namurangeria namutebi biganda nakorire gutabora inchu oireka nari aimoki bono gochaka bono nari namuganyire na irani namwakeire simi muntu tayo kobogori nakire simi muntu tayo kobogori ere pisi nachire gwaka muntu tayo kobogori nakora nasaba oyo orenge enseme esimi namoteri ntango esimi yago ndarango ng'a nkikiagera marika atari kobogori esimi na chiwaka still yanga naria keigo oyo orenge ensemo akerwa esimi na moteno okomotebi ng'a yaya oyo onde marika okure nari nkobori ng'a kimarika agokwo eri tukarekera kende bianda biamo yeri nkikiaba ng'aki nyarekana nkikiamo riokwa nari narinire pikipiki eng'ao naikire binatigarinse naikireka nairanire gocha renda maene nachire koba kerore ng'ekene marika nkikiamori nanyorire marika maene niga akwete.